z Bruselu VHO OSN, kde je konečne vernosť, ako väčšia vernosť už pochopila, že není alebo nie je niečo v súlade s politikou ako na slovenskej scéne, v českej scéne a hlavne celej Európskej únii. Takže neviem, čo by som chcel dodať. Áno, pán Voľný už mi odprezentoval, že áno, vedím stavby. Robím supervisora, stavbovedúceho v oblasti potravinárskeho priemyslu, farmaceutického priemyslu, chemického priemyslu, rôzne malé pivovary, mliekárne, jogurtárne, farmaceutický priemysel, výrobu liekčiv, určitý očkovací látok, kde som sa týchto vecí vzdal, ako už verejnosť pozná, je v roku 2021, kde som mal viesť jednu určitú časť v Belgicku, vo Waterloo, kde sa momentálne stavali tú fabriku Pfizer zo Sanofi, kde som prebehol jedno týždňa a odišiel odtiaľ preč. Hoci núkali obrovské financie, ale som to odmietol. Takže to sú také moje veci. Čo sa týka rôznych liečiv, dáme to, ako máme tu Ibalgin, Ibuprofen, ďalšie liečiva, poznám sa s niektorými riaditeľmi týchto fabrík, ako vo Svindovne, kde vyrábajú lieky, dáme tomu Strepsils, Neoangin a ďalšie liečiva, kde sami určité veci prezradil, ktoré lieky nepoužívať a z akého dôvodu a teď a teď. No my sa skôr venujeme, alebo sme začali venovať sa po tej právnej stránke s kolegom Petrom, kde sme pomáhali verejnosti, čo sa týka pokut za tie nenosenia rúšok, potom o zastavenie COVID pásov, potom zastavenie povinného očkovania na Slovensku, ďalšie trestné znamenie, jediné, ktoré bolo uskutočnené v roku 2021 voči spoločnosti Pfizer a výrobcu Echelonu, ktorý vyrába zložky do vakcín Pfizer a Moderna, kde sám sa usvedčil, že používa sa tam určité zložky, ktoré sú zakázané pre humanné použitie na ľuďoch. Tak sme podali trestné oznámenie na ministerstvo zdravotníctva, ministra zdravotníctva na spoločnosť Pfizer, kde minulý rok prezentovala aj súčasná poslankyňa Ciganíková, že vďaka týmto veciam sme zastavili pripravené plné očkovanie na Slovensku. Ďalšie veci sme organizovali, aj momentálne teraz začali sme, alebo sme spustili obrovskú slovenskú, celoslovenskú akciu, čo sa týka MZT VAO, pandemické zmluvy z VAO, kde som momentálne oslovil do dnešného dňa viac než 4,5 tisíc e-mailmi, ako to je, bolo doslané pre všetkých starostov na Slovensku, primátorom, rôznym poslancom, týchto obecných zastupiteľstv, potom predsedom krajov, ďalším farmárom, rôznym združeniam, čo sa týka rybolovu a teda a teda. Takže takú obrovskú akciu sme spustili po celom Slovensku. Na osvetu, takto. Děkuji, pane Kamile Jakube, za vyčerpávající představení. Já vám jenom potvrzuji, že jsem vám odeslal na váš telegramový účet ten link, který můžete nazdílet pro svoje příznivce. Takže teďka poskytnu trošičku toho času vám, abyste jim mohl všude, kam dosáhnete toto vysílání nazdílet. Sám o to požádám i naše diváky, takže děkujeme za vaši technickou podporu, za vaše sdílení a konstruktivní komentování vaše redakce Volného blogu s tím, že i dnes by mělo být naše oblíbené Vox Populi, nebo Vox Popapuli, to záleží na tom, jak se bude chovat dotyčný volající. Zkusíme kombinaci obojího, já vám posléze opět připomenu ono telefonní číslo naše, na které nám potom budete moct volat nebo psát SMSky, po případě nazdílím kód, díky kterému se budete moci přihlásit do vysílání. Prozatím ten kód sdílet nebudu, protože bych se pana Kamila Jakuba rád zeptal na spoustu věcí, ale předpokládám, že tak zhruba po 3/4 hodině, hodince, podle toho, jak to půjde, tak dáme prostor divákům pro dotazy, protože přesně na tomto jsme se s panem Kamilem domluvili před vysíláním. Já bych chtěl říct, že toho, že celý ten COVID byl jenom takovým malým nebo středně velkým cvičením na to, co na nás chystají, se obává zřejmě spousta lidí. Já jsem byl dekonspirační praktik posledních vlastně 15 let, co jsem vycestoval do zahraničí, jako naivistický, abych se v té době mohl hrdě přihlásit zřejmě do dnešní pirátské strany, protože jsem byl naivistický liberál a ten pobyt v zahraničí mě velice rychle vyřešil mnoho otázek a tam až díky tomu, že jsem překonal tu jazykovou bariéru, tak jsem se dostal k těm různým
v té době konspiračním teoriím, které jsou ve své podstatě dekonspirační praxi. A když ten covid, když přišla ptačí chřipka, tak jsem se bál, ale tehdy ještě ti lékaři nebyli tak zpracovaní a hromadně globálně se tomu postavili. My jsme spolu o tom diskutovali, můžete nám vlastně potom také říct, co je k tomu vedlo. Bohužel za těch dalších 10 let už je zpracovali natolik, že když přišel ten covid a pomaličku se blížil, tak já jsem se opravdu obával toho, že to bude operace quick kill, že se nás rychle zbaví na tu svou vysněnou miliardu nebo půl miliardu. Posléze se to přesunulo v takovou operaci slow kill, prostě, kde se to řeší takovým způsobem, že přestože jsou nadměrná úmrtí prakticky po celém světě a rodí se rekordně nízké množství dětí, třeba u nás v republice nejnižší počet nově narozených dětí snad od druhé světové války, tak se o tom moc nemluví a všichni si žijou spokojeně svůj život. Já jsem se teďka dozvěděl o spoustě lidí, kteří před 50 zemřeli na infarkt. Je to těžké právě i proto, že to je zřejmě opravdu jinak s těmi politiky, než oni nám oficiálně vykládají. Já tady třeba uvádím příklad na české politické scéně, že Andrej Babiš byl hlavní covidový fašista. Tak. A teďka se tváří jako odpůrce ukrajinismu a zatímco opozice se tehdy tvářila jako opozice covidové mafii, což se u nás posléze demaskovalo, protože tady zase musím já trošičku pochlubit, nám se v té době ve dvou poslancích podařilo zabránit tomu, aby jsme tady vůbec covidové pasy měli a podařilo se nám tlakem přes komunistické voliče na komunistické poslance zrušit nouzové stavy. Ale jsem si naprosto jistý, že být v té době pětikoalice u moci, tak se chová úplně stejně. Podezírám z toho samého i pana Fica, tak trošičku. A myslím si, že kdyby byl Andrej Babiš u moci v době ukrajinské krize, takže bych se choval úplně stejně jako za té covidové krize. To znamená, že by tam posílal úplně stejné množství peněz, úplně stejné množství zbraní, úplně stejně rekordní množství ruského plynu a ropy by tajně z Ruska odebíral a že by se také, a já ho z toho podezírám i dnes, aktivně podílel na obchodu s nezdravými ukrajinskými potravinami. Já ho z toho prostě podezírám, nedovedu si představit, že by takový bezskrupulózní psychopatický biznismen, jako je Andrej Babiš, si nechal ujít příležitost vydělat x miliard na obchodu s ukrajinským zbožím. Tak doufám, že se všechno podařilo nazdílet a teďka, protože já dostávám samozřejmě oprávněné výčitky, že málo nechávám hovořit hosty, tak bych se ještě rád zeptal v rámci toho ještě trošičku toho představování, jak jste se k té činnosti dostal, co vás vedlo k založení toho spolku a ve své podstatě, jak dlouho tu činnost asi tak vykonáváte? No víte čo, v roku 2016 trošku jsem začal sledovat udržatelné cíle agendy OSN. Ale iba na těch sociálních sítích nemali jsme združeně nič. Všetci jsme robili svoju prácu na sociálních sítích, ještě jsme takéto věci sdělali. No v roku 2018 mi zrušili Facebook. Ano, byla to vláda Smer, SD, SNS a Mozidu, je to tak? Nám asi 2019, nebo tak nějak. Jako... No nám v 2018 roku mi to zrušili, lebo on se púšťal viacej jako tak tvrdče, čo se týká agendy OSN a hlavně agendy 21. storočia. V 2018 roku mi zrušili Facebook a vrátil jsem se viac skoro po roku, ale pýtali odo mě nějaké občanské preukázy, další věci. Tak se mi to podarilo nějako dostať, hej, a v 2019 roku trošku jsem viac začal sledovat věci v Bruseli. Stretol jsem jednoho lékaře, dá se povedať v jednej práci, a mi odporučil, aby som šel na jeden výbor, čo sa týka zdravia v Rade Evropy, a hlavně Rady EU a Evropského parlamentu. Aby som si prečítal určité ako tí ciele, ktoré tam vtedy schvaľovali, bolo to v roku 2018 a 2019. Prvé 4 ciele. Hej, boj proti chudobe, hladu, čo sa týka ďalšie akoby ku privýchove vzhľadom zdravia. To bol ďalší bod. Potom bol 8. cieľ, ako čo sa týka takisto pre výchovy ako keby mládeže ku nášmu zdraviu ako keby. Ale všetko bolo tam písané iba výlučne očkovaním. Už to robí. Áno, je to tak, sa tam jasne píše. Prvý 14 cieľov zo 17 cieľov agendy OSN, ktorá ratifikovala vláda ešte v 2014 na prvom valnom zhromaždení OSN a v 2015 roku na valnom oficiálnom zhromaždení OSN,
A na Slovensku bolo to prijaté uznesením vlády číslo 95 a to bolo 3. marca 2016 roku. 2016. Áno, to bolo, je to bolo to aj v Českej republike. Prvý 14 cieľov z 18 cieľov jasne špecifikuje výlučne očkovanie. Menej ochrany klímy a na zdravia. Samozřejmě. No, já, abych se nestratil, protože vy jste plný informací a mluvíte opravdu rychle. Takže už v roce 2016 jste zjistili, že existují mezinárodně závazné dokumenty, které byly projednávány jak v České republice, tak na Slovensku, které převýchovu ke zdraví ve 14 bodech ze 17 postavili výlučně na očkování. Mládeže, výlučně na očkování. A já jsem věděl, že se ano, nemám trošku, ptát, tak, teďka já, se ano. Nám pan Kamil Jakub... A už jste zpátky, výborně. Ano, ano, trošku vypadl signál. 14 ze 17. No. A tak, ano, 14 cieľov. Ono sa to týka takým spôsobom. Treba podporovať očkovanie, nechávať sa očkovanie, očkovať sa, aby sme podporili ekonomiku. To sú tí výrobcovia týchto vakcín. Áno. Ďalšie, menej ochrany klímy a nášho zdravia treba podporovať takisto na všetkých ochranu klímy, čo sa týka biotopov, zvierat a tedy a tedy. Lenže v skutočnosti na agende tejto OSN sa dojednali ešte v Rio de Janeiro v roku 2010. 20. Áno, v 2010 roku, vtedy sa, áno, je to tak. Príklad agenda 21. storočia bola prijatá na valnom zhromaždení OSN v roku 1992, to bolo v lete, a na jeseň 1992 to bolo prijaté uznesením vlády Vladimírom Mečiarom a uznesením vlády Klausom. Áno, agenda 21. storočia sa tam jasne všetko špecifikuje to, čo sú tých 17 cieľov agendy OSN. Je to pokračovanie. Myslíte, že v té době už si Mečiar s Klausem, když to podepisovali, dokázali představit, kam to povede, nebo to brali jako... Viděli. Je to tak. V 92. roku sa dojednali to a prijali, jak u vás v Čechách, na Slovensku, že každoročne v januári, každý rok v januári, bude zasadnutie, čo sa týka agendy 21. storočia. Já se omlouvám, že do toho skáču, protože já ještě v roce 1992 jsem byl zapřísáhlý vaxer. A když jsem se dozvěděl, že někdo, jak říkám, já jsem byl v té době jakoby zralý na členství Pirátské straně. A když mi někdo řekl, že vakcinace ohrožuje třeba děti, tak jsem toho člověka považoval za nebezpečného pro společnost. Ano. Měl jsem jedinou výhodu v tom, že jsem vždycky chtěl od těch lidí vědět, jaké mají argumenty. A když mě předložili a zjistil jsem, že mají pravdu, tak jsem prostě to svoje myšlení byl schopen překopat. A já jim nechci dělat ďáblova advokáta. Ale dovedu si představit, že spousta lidí v tom 92. to úplně tak, já bych chtěl, aby to netušili, protože pokud už nás opravdu takto vědomě prodali v roce 1992 s tím, že si uvědomovali ty důsledky, tak je to opravdu jakoby nepříjemná představa. Omlouvám se, vracím vám slovo, jenom jsem tak tuto potřebu k tomu. Ano, to je v pořádku, to je v pohodě. Víte, Československo bylo rozdělené skutečnosti agendou 21. storočia. Je to tak. Dneska tu môžu ľudia rozprávať, čo chcú. Môžu si dávať nejaké že charty a podobné. Nie. Bolo to oficiálne rozdelené, ale agendou 21. storočia menej spájanie národov po celej Európskej únii a po celom svete. Tam sa to jasne všetko špecifikuje. Ďalší cieľ zo agendy OSN, tejto 2030, ktoré bolo ratifikované v 2015 roku, takisto sa to jasne všetko špecifikuje. Všetky národy máme sa zlúčiť, hej, vytvoriť jeden národ, ako keby nielen Európskej únii a dokonca či v Južnej Amerike, Severnej Amerike, ale hlavne Európskej únii. Ľudia si myslia, že tu bola nejaká azylová politika, hej, čo bolo v roku 2015, čo bolo prepeknutie, no v skutočnosti je to dané práve tou agendou OSN. Je to tak. Nevznikla žiadna, nebola proste nejaká azylová nejaká kríza a podobne, nie, bolo to všetko dohnuté. Ja mám jenom takovou skúsenosť, ja som bol jednou jedinkrát v Európskom parlamentu a to bolo tuším v roce 2017 alebo 2018 a oni tam v té době měli zasedání, ktoré nebylo o tom, jak zvládnout nelegální imigraci. To bylo jenom o tom už v té době, jak zlegalizovat
nelegální imigraci. Takže ze svých zkušeností nemoc velkých potvrduji tu vaši informaci. To muselo být naplánované a že jsme to všichni viděli. Můžu teďka jenom takový, protože já potřebuji nějakou naději do budoucna. Můžu jenom třeba roli Viktora Orbána v tom, že on to tehda tím plotem zastavil? Čo zastavil? Keď se pojedete do Maďarska, vidíme tam cez 90 tisíc azylantů. Čo to zastavil? No, ten proud tehda, který pochodoval, to byly 100 tisíce lidí, kteří zřejmě díky tomu plotu se do té Evropy dostali třeba až o rok, nebo o dva, nebo o tři později, protože teďka ty čísla pochopitelně zase rostou, to je pravda. Ano. Ale nechci přes Maďarsku. Ono, keď si pozrete do těch dokumentů z Bruselu, keď se dotiahla nová azylová politika ještě v oktobri 2020 roku. V septembri 2020 roku sa na nej dojednali v Európskom parlamente, v Rade EÚ, Európskou komisiou. Na Slovensku to dotiahol Maroš Šefčovič, to bolo začiatkom októbra 2020, kde nová azylová politika, tam sa jasne špecifikovalo aj to, že podľa počtu obyvateľov, príklad Českej republike, na Slovenskej republike, že koľko máme počtov obyvateľov, podľa toho máme prijať aj migrantov. Ako nemyslím, že 5 miliónov ľudí, ale tam je koeficient. Normálne je tam oficiálna tabuľka, podľa čoho majú vypočítať. Samozrejme, tam sa jasne uvádza aj to, udržateľné ciele agendy OSN. U nás ten výbor dostal, ktorý sedel ešte Kotleba s Ďuricom, výbor pre obranu bezpečnosť. Tu nová azylová politika fakt dostali aj u vás v Českej republike, tá snemovná, to bolo oktobri 2020 roku, na Slovensku to bolo takisto oktobri 2020 roku. Vtedy Maroš Šefčovič dotiahol ešte miliardy eur na nákup rýchlotestov, na propagáciu vakcín, pretože vtedy sa dojednali pre 19 členských štátov Európskej únie necelých 100 miliard eur na nákup rýchlotestov, potom reklamy na tie očkovacie kampanie a také atď. A v tej novej azylovej politike, o ktorej sa hlasovalo 20. apríla 2023, to bolo minulý roku, lebo naprv to mali sa dojednávať ako všetky parlamenty, ako v Čechách, na Slovensku, Polsku, Maďarsku. Všetci sa na ne dojednali. Všetci do jedného. No tak to bola... my víme, u nás také. Áno, a to bola tá nová azylová politika. Nová azylová politika, ale že tam sa jasne píše aj o tej Lisabonskej zmluve. Práve prijatím Lisabonskej zmluvy sa tam jasne píše a špecifikuje o tej novej azylovej politike. Myslím, že to je článok 83 alebo 4 Lisabonskej zmluvy. Povinně máme všetci prijať, ano. To je řetězec událostí, které byly naplánovány vlastně už od roku 1992, které v současné době ještě daleko nejsou na svém vrcholu zřejmě. Je to tak. No a potom nová azylová politika. U nás se stalo, že to bylo v januári 2021 roku. Mě tedy vykrikoval Taraba, že dostali iba hodinu pred začatím, ako pozvánku pred začatím nejakej mimoriadnej schôdze. Lenže v skutočnosti to bolo zakrytie prijatie tej novej azylovej politiky. Ja som všetky politikov usmečil s tými dokumentami. Oni to mali predložené na parlamente, aby rozprávali o tom, že čo dostane na stôl. Týkalo sa tam aktualizácia do NATO, azylová politika a plus ešte tam jedna vec tam bola. Myslím, to bolo to, čo dotiahol ten Šefčovič v oktobri 2020 roku. Áno. Všetci boli ticho. To bolo presne 12. januára a 13. januára 2021. Keď som to dal vonku na povrch, že dneska rozhodujú o novej azylovej politike, lenže ľudia sledovali to a hádali sa na sociálnych sieťach, lebo Taraba im povedal, že dostali iba hodinu pozvánku pre začatie mimoriadnej schôdze. Ale že už mali 4 mesiace pred týto, akoby od januára, pred tým januárom, mali tieto dokumenty z Bruselu, nikto o tom do dnešného dňa nerozpráva. To je na práci s veřejností to nejhorší, protože veřejnost vždycky, většinou veřejnost vždycky spolehlivě spolkne jakoukoliv návnadu, kterou jim předhodí ten systém prostřednictvím těch veřejnoprávních médií. A když vy jim chcete potom říct, že to je jinak, že máte ty důkazy, tak jako vy, že to bylo o 4, o 5 měsíců dříve, že to všechno věděli, tak my ty informace k těm lidem prostě nedostaneme, protože my ten dosah prostě nemáme. Je to tak, politici naschvál odvádzajú pozornosť od týchto dokumentov. Je to tak. A dokonca ja som sa pýtal Kotlebu oficiálne minulý rok v lete, lebo chcel som nejakú podporu na našu petíciu a také veci. Ja som položil tú otázku o novej azylovej politike. Viete, ako sa vykrúcali?
Hore Marian pre pána Jana, veď ty si to už vedel v roku 2020. Mal si v oktobri 2020, si to mali v rukách. Bol tam v tvojom výbore, sedel aj Ďurica. Potom výboru pre európske záležitosti tam sedel Mazurek, Blaha a všetci ostatní. Mari Maria, my si toľko mesiacov to mali v ruke a ste boli ticho. Vykrúcala sa z toho, potom, lebo tam máme ešte konferenciu budúcnosti Európy, je to brutálna vec. To, čo je tých 14, tých 17 cieľov z agendy OSN, je to ešte horšie než to. To vám garantujem. Jak ste říkal ten název, prosím vás? Konferencia budúcnosti Európy. Konference budúcnosti Európy. Áno. Já to vidím, pane Kamile, tak omluvám se, že si budu muset za vámi do Německa nebo na Slovensko někdy zajet na velké školení, protože to, co vy máte v hlavě naskládáno, tak to je opravdu, já už tady mám popsanou celou A4 a tak úplně nestihám, takže velký respekt a velké poděkování. Takže podle vás konference bezpečnosti Evropy může být ještě horší než OSN, kde 14 ze 17 je o tom, jak otrávit co nejvíce mladou generaci. No, viete, tá nová azylová politika, všetko v každom dokumente máte čo? Udržateľný rozvoj agendy OSN. Každý jeden dokument, ktorý sa hlasuje v Bruseli. Každý jeden dokument. Zelená európska dohoda. Každý na to obsazuje. Áno. Udržateľné celé agendy OSN. Potom máme konferenciu budúcnosti Európy. A potom tam máme ešte zelenú európsku dohodu. A nová európska priemyselná revolúcia. Prijatá 10.3.2020. Viete, čo to bolo to? Všetko to. Agendy, všetko je akoby... Všetky kompletné veci sú zhrnuté do konferencie budúcnosti Európy. Konferencia budúcnosti Európy je o tom. Ukončenie drevopriemyslu, ukončenie tzv. Podnikov, ktorí vyrábajú určité kovy, ako pre automobilový priemysel, hej, tie motorové, inteligentné mesta, menej ochrany nášho zdravia a klímy, samozrejme očkovanie, potom udržateľný rozvoj, obehové hospodárstvo, a to je zdieľané hospodárstvo, kde sa tam jasne píše ukončenie vlastníctva motorových vozidiel a vylúčenie len požičovne elektroaut. Ďalej sa tam jasne píše udržateľné cieľo agendy OSN, agendy 21. storočia. Konferencia budúcnosti Európy je o všetkom farmy na stôl, nie mesko, ale tie ich zvrátené priemyslové potraviny. Tam sa to jasne všetko píše. Všetko, každá jedna vec. Právne sa zaviazali vlády ešte v roku 2018 až 2019, to bolo vo februári 2019, kde sa právne vlády zaviazali do konca roka 2022 to všetko prijať. Všetci europoslanci už o tých veciach hlasovali v roku 2020, 2021, 2022. Všetko krásne prešlo. Takže já mám takový pocit, že my tam těch europoslanců, kteří se dneska hrdě hlásí k tomu, že jsou protisystémoví odbojáři a strašně prostě skromní lidé, tak oni ve své podstatě o tom všem jednali, ale tady tak úplně na trouby netroubili a na poplach nebyli. Bylo to u vás na Slovensku, protože já to beru tak, že ti, kteří měli být nejvíce slyšet a nejvíce revoluční, třeba u nás trošičku zabrousím do politiky, měli být poslanci SPD, hned potom paní Kateřina Konečná, která se teďka staví do role tvrdé odbojářky vůči agendě 2030 a podobných věcech, ale nemám ten pocit, jako viděl jsem nějaký videa, kde nějací pánové stáli a něco říkali, ale to bylo tak úplně všechno. Neslyšel jsem nějakou informační kampaň, protože třeba já jsem si tady hned teďka dal poznámku, jestli byste to nechtěl, vím, že nemáte moc času, ale to, co jste tady říkal, ono by stálo za to zpracovat do nějakého materiálu, který by se dal vydat prostě jako paperback nebo jako nějaká knížka, aby se to dostalo mezi lidi i v elektronické formě třeba, ale i v té fyzické, protože jsem zjistil, že spousta lidí teďka ráda čte fyzické věci a stálo by za to informovat. A tohle podle mě měla být ta činnost těch europoslanců, kteří si tam prostě seděli v tom Bruselu a místo toho, aby byli na poplach, aby troubili na trumpety a hnali nás do útoku, aby jsme se vůči tomuto bránili, nebo při nejhorším, aby jsme se připravovali, tak oni ti naši mlčeli. To, co slyším dneska od vás, jsem nikdy od žádného českého europoslance z SPD nebo z KSČM neslyšel a mě by zajímalo, jestli třeba u vás na Slovensku o tom někdo mluvil. Nikto, iba já. Já vám pám na rovinu takto. U vás Konečná dokonca tento jak se volá od SPD. Ty dva europoslanci. Jeden je pan generál Blaško a druhý je pan doktor, na kterého teďka nevzpomenu.
A jako se volá ten druhý? Ne Bláška, ale ten druhý? Já to hned zjistím. On je bývalý... No to je ten druhý. David, ano. Myslím, David, ano, ano. Ivan David. A ten za to takisto všetko hlasuje, jako u nás Vohrik. To není možné. Ano, aj konečná. Já jsem mi dokázal všetko, každé všetky klamstvá. Konečnou jsme tady někdo, vlastně ano, vy, Petra Bílého, ji přinutil napsat elaborát asi na 3 A4, jak ona za to vlastně nemůže, protože ve své podstatě jediné, o co jde, je, aby mladé dívky a chlapci neměli rakovinu dělohy a ano. Rakovinu hrdla a že všechno ostatní je prostě jenom balast a lež. Takže přinutili jste ji společně s Petrem Bílým, ano. Tomu, aby ten její PR-ový tým, říkám, napsal 3 nebo 4 A4 s úplně nesmyslným odůvodněním toho, proč hlasovala. Ano, a lebo to takisto, to bylo hlasování o neprenosných chorobách. Lenže takisto se tam uvádzají právě ty cíle agendy OSN. To bylo 3., 4. a 8. cíl. Ale o vylučné očkovaní, ale zaviesť aj digitálne, ako digitálnú kontrolu túto QR kódom. Na všetky, nielen na prenosné choroby, ale na neprenosné choroby. To ona tam práve tým argumentuje, že ona přece kvôli tomu, že v tom zákonu je něco špatného, tak přece ona potrebuje podpořiť i to dobré. Ale my sme s tímhle bojovali třeba i v SPD a ve sněmovně, protože my, když jsme byli v SPD, tak jsme prosazovali na klubu, aby jsme hlasovali automaticky proti všemu, co přichází z Evropské unie. I kdyby tam bylo něco, co se bude říkat, že je dobré. Prostě chtěli jsme být zásadně proti. A mohli jsme to dělat až posledně s Marianem Bojkem, když jsme byli ze SPD vyloučení, tak potom jsme už konečně měli tu svobodu a mohli jsme hlasovat proti všemu, co přicházelo z Evropské unie. A já si myslím, že to je automatická povinnost i europoslance hlasovat proti všemu, v čem se zmiňuje agenda OSN z roku 92 a 2016 a 2010. A já to tady mám popsané a 2020, protože to je neuvěřitelný řetězec, který máte perfektně zpracovaný. Je to tak, podívejte se, konference budoucnosti Evropy, na které se právě zaviazali hej, naše vlády v roku 2018 a 2019, se jasně píše aj o vzniku EU federácie. Dával jsem právě dôkazy, že dokonca ještě minulý roku, před letnými prázdninami, to bylo někdy v júni, jsem dával právě dôkazy, že kedy se bude hlasovat o konečnom hlasovaní o vzniku EU federácie. No, usvedčil som všetkých europoslancov, že to mal ešte v roku 2022 na stole a to bolo 14. maja a 17. maja 2022. Všetci do jednoho to mali na stole o EU federácii. U nás europoslanec Uhrík, ja ho volám youtuber, pretože si točí krásne videjka, prečo rozprával on až po záverečnom hlasovaní v Európskom parlamente? Prečo to nerozprával od maja 2022 alebo Okamura? Prečo to nerozprávali smeráci? Liberáli, progresívci, tam je zbytočné komentovať. Ale najväčší hrdinová na sociálnych sieťach, na plačovkách, hrdo sa bijeme za suverenitu, za slobodu, za všetko možné a oni tu mali toľko rokov. Viete, čo bolo hlasovanie? Týka sa to, že u nás sa byli na sociálnych sieťach, príklad Uhrikovci a Smeráci, čo sa týka interrupcií za týchto zákrokov, áno? Bol prijatý cez OSN, pretože v OSN schválili týchto veciach, že matka má právo sa rozhodnúť zobrať si dieťa aj 9. mesiaci života. No. A toto odhlasovali v Európskom parlamente, čo sa týka, a čudujú sa svete, že to predniesli socialisti, demokrati, ktoré tam... To sa zase ja nedivím. Tam boli smeráci v tomto. Oni to predkladali správu, že matka má právo sa aj týchto veciach rozhodnúť aj 9. mesiaci odobrať dieťa. Ale v parlamente Bratislave alebo v Čechách, snemovne, idú rozprávať o čom. Veď to za to všetci hlasovali. Áno, hej, od Babišovci, konečná, všetci do jednoho za to hlasovali. O čo tu dneska rozprávajú? No, ten problém je, že v tom europarlamentu skutečne není ani jeden človek, ani jeden europoslanec, ktorý by si vzal k ruce svého euro bohatě zaplaceného asistenta, který by všechny tyto věci rozklíčoval a s pomocí těch prostředků, které mají k dispozici, o tom informovala veřejnost. A je to, co slyším, je velmi krutá obžaloba, zejména europoslanců za SPD. U paní konečně mě to nepřekvapuje, ale u pana Davida, já to, víte co, já vám to řeknu takhle, omlouvám se, že do toho vstupu, doufám, že mi to diváci odpustí, ale moje zkušenost z politiky je opravdu taková, že poslanci jsou líní.
poslanci jsou líní, ministři jsou dosazováni politicky a jsou taky líní, premiérové a předsedové sněmovny a tak dále jsou taky líní. Jediný, kdo to drží pohromadě, jsou úředníci té sněmovny a potom tak. Asistenti, kteří dostanou konkrétní úkol a tyhle informace zjišťují. Takže já si dovedu představit, že spousta europoslanců vůbec neví, co se probírá, protože pokud ty dokumenty mají opravdu 200-300 stran a ten někdo, koho oni by si měli královsky platit za ty královské peníze pro europoslance, jim neřekne, kde to mají hledat, tak vy to opravdu nenajdete. My jsme byli třeba ve sněmovně, moment, jenom chci jenom říct, že já jsem byl taky členem výboru pro evropské záležitosti. A můžu říct, že to byl výbor, kde se, to je jediný výbor, myslím, že to je u vás na Slovensku, kdy usnesení výboru má váhu usnesení sněmovny. Proto, aby se ta evropská agenda mohla strašně rychle protlačovat. A tam těch úkolů, které na nás sypaly, bylo každé zasedání toho výboru minimálně 25 až 50, co nám sypaly na tu hlavu, aby nás právě zahltili tím množstvím, aby jsme jednotlivé věci nemohli dohledat. Ale dokud jsem byl členem toho výboru, tak jsem mohl alespoň něco najít. V okamžiku, kdy nás vyloučili ze SPD a když jsme se stali nezařazenými poslanci, tak my jsme ten přístup k těm informacím prakticky ztratili, protože jsme museli u mnoha věcí automaticky hlasovat proti, protože jsme prostě nevěděli, o čem to je a oni nám ty informace nedali. Dovedu si to představit na téměř každé úrovni, až po toho premiéra, ministra, europoslance, ti už by to vědět měli, protože ty týmy mají, oni mají, i když mají politické náměstky, kteří tam jsou jenom proto, aby tam byli a nedělají vůbec nic, tak mají k dispozici ty úředníky. A tady musím říct, že třeba zaměstnanci těch jednotlivých výborů na ty byl 100% spolek. Tam, když člověk potřeboval nějaké informace nebo na legislativním odboru, ti úředníci, tady se musím úředníků zastat, ti odváděli opravdu úžasnou práci, díky které my, jako poslanci, kteří by jsme měli být ti chytřejší, jsme se v tom vůbec mohli zorientovat. Takže já se obávám, že ten systém tak trošičku počítá s lidskou hloupostí, počítá s tím, že do té politiky se hodně často dostávají lidé, kteří nechcou normálně pracovat, nejsou úspěšní ve svých oborech, protože ti, kteří jsou úspěšní ve svých oborech, ti prostě do té politiky nepůjdou, protože na to nemají čas a taky počítá s tím, že každý se při cestě nahoru trošičku zamaže někde, umaže a že potom mu stačí jako jenom zatelefonovat a říct jako Orbánovi, pozor, Viktore, jestli uděláš něco špatně, tak my ti sebereme dotace a budeš držet krok. Ale od europoslanců SPD mně toto připadá jako, já jsem neobjektivní, protože jsem kritikem SPD obecně. A tohle je za mě normální zrada, protože oni ty informace museli vědět, museli je mít. Oni je na pozici europoslance mají k dispozici takové prostředky pro své asistenty, že pokud je nerozkrádají, tak nemají právo tyto informace nevědět a neměli právo tyto informace celou dobu svého europoslanského mandátu před námi vlastně tajit. Ať už to bylo, protože byli líní, neschopní, anebo ta horší varianta zkorumpovaná. To je takto, tak, je to tak. Víte, pán Volný... Tomuhle já nechci prostě u těch europoslanců, já tomu nechci věřit u těch SPDáků, že je podplatili, jo, protože já chci spíš uvěřím tomu, že byli líní. Nebo raději teda, ne spíš, ale raději. Já prostě... Tomu neverím, že jsou líní. Ne, neverím tomu. Víte, proč, pán Volný? Keď tyto dokumenty mají několik rokov na stole, víte, jako dobře to chodí. V Európskom parlamente, príklad Európska komisia niečo vydá, prinesie to na plénum parlamente, áno? Všetkým národným parlamentom, pretože Český senát momentálne, ako takisto, rozhoduje v Rade EÚ v určitých veciach. Tam sú väčšinou 3 až 4 štátov, áno? To je jedna vec. Lenže europoslanci, čo sa týka niečo sa dojednalo na Rade EÚ s Európskou komisiou, dáme tomu, dneska sa to niečo predloží v parlamente a všetkým národným parlamentom. Lenže o tom sa bude hlasovať až dáme tomu koncom roka. To nie, že dneska to... Nie. Všetci to mali na stole. Všetci do jedného. Príklad školský zákon, týka sa toho stravovania v školských jedálniach. Áno? Viete, aké to je brutálny zákon? Pre celú Európsku úniu. Všetci europoslanci za to hlasovali. Všetci do jedného. Ja som sa tam píše o zelenej európskej dohode, udržanie cieľov agendy OSN, prejsť z konzumácie na hmyz bez mesa. Vo všetkých školských jedálniach, nielen v Čechách, na Slovensku. Všetci do jednotu za to hlasovali. Do dnešného dňa sú všetci ticho. Mali to 3 roka na stole.
Tak to já se vsadím, že tam bez tak bude nějaká douška, že ty děti to budou dostávat zadarmo, zejména ty sociálně slabé, a tím se budou ti europoslanci obhajovat. Ne, pan Volný. To jsou pre všetky školské jedálně na celé Evropské unii. Zadarmo? Jako, viete, tam se jasně píše, protože mají vyzývat, a prečo prevychovat děti, prečo nechovat hovedzí dobytok, prečo nie je z meso. Ano. Prečo nepoužívat motorové vozidla, také věci. Vypracovali tam veci, akože už majú začať s prevýchovou v školských jedálniach všetkých. Všetkých žiakov. Prečo asi myslíte, že dneska v školských jedálniach, aj v Čechách, na Slovensku už není toľko mesa? Majú prejsť na inú tú priemyselnú, ako keď stravu, menej ochrany klímy a nášho zdravia. Nech mi niekto vysvetlí, keď nebudú kravy, aké budú piť mlieko. Získal som dôkazné materiály, že sa začína vyrábať mlieko so švábou. Toto chcú nechať do rodičia tu? Pít deťom. Mlieko ze švábu? Áno. Vedeli ste o tom? Ja som dávno to informoval. Ja som skúšený dekonspiračný praktik, ale že Kamile, vy mi dneska dávate veľkou bídu. Áno, vo Španielsku stavajú najväčšiu fabriku na výrobu hmyzu. V Rakúsku to samé stavajú. Po celom západe stavajú 3D tlačiarne. Čo myslíte, ohľadom čo to je? Znova udržateľné ciele agendy OSN, boj proti chudobe a hladu. Našiel som dokumentov, kde oni to jasne špecifikujú, že oni s tým počítajú, že za chvíľku bude chudoba a hlad. Potrebujú urýchlene stavať fabriky na výrobu týchto iných potravín. Bielkovinovi. V Dánsku stavajú, ja som tam viedol tú časť stavby v roku 2021, lebo tam mali vyrábať syntetické, ako keby nahrážky pre meso halali, košer a syntetické umelé vajíčka. Syntetické maso košer? Áno. Ja som tam šéfoval tej stavbe a je to vlastník, je to Christopher Hansen, myslím, sa volá tá fabrika. Vlastne to Izraeli, Izraelci. Veď Izraelci majú stavať, tu sa majú stavať po celé Európskej únie povinné fabriky na výrobu umelého mesa. Povinne. Tie farmári, malí pestovateľia, ja tu by som kričal, aby som šiel, padol do toho parlamentu, ja by som všetky povyhádzal stamade. Oni čo prijali? Dneska si myslia farmári, dneska pozrú tých malých farmári, chovateľia, jak ako vyháňajú z lúk. Na tých lúkach stávajú čo? Obnoviteľné energie. Keď som varoval verejnosť pred tomi rokmi, že na čo na týchto veciach majú stavať. Nikto nie, bo ja píšem a rozprávam blbosti, hej, pardon za moje slova, lenže ja som to našiel dokumentu z Bruselu, ja to všetko zverejnil. Nová ruská priemyselná revolúcia je o čom? Okončenie fabrik, dekarbonizácia všetkých fabrik a podobne. Na Slovensku hlinikárne to nepadlo, že nejaký za to mohol nejaký blázon Matovič Budaj. Nie, bol to Fico. V 2013 roku prijali, viete čo prijali? V ruskom parlamente sa dojednali v roku 2008 a 2009 roku, to čo bola predošla vláda pred Radičovou, vypracovali plán agendu 2050, hej? Ako prvý klimatický neutrálny kontinent do roku 2050, ako Európska akoby únia. Na základe prijatia agendy 21. storočia a ďalšie veci. Lenže viete, čo sa tam píše? Už presne to, čo dneska ľudia rozprávajú, čo sa týka tých vysokých cien vo stavebníkoch a podobné veci. Povinná renovácia budov, hej, musíte prejsť, viete, hej, lenže to bolo už vtedy prijaté. Hlasované to bolo v Európskom parlamente 13. a 14. marca 2013 roku. Zvyšovanie cien elektrickej energie po roku 2020 do roku 2030. Zvyšovanie cien elektrickej energie v mene na úkor obnoviteľných zdrojov. Ukončenie zemného plynu na výrobu elektrickej energie. Potom zvyšovanie životných nákladov pre spotrebiteľov pre nás všetky o 16,5% po roku 2020. O 16,5% po roku 2020, že až ceny budú klesať až po roku 2050. No to už... Viete, čo to tam sa jasne píše v tých dokumentoch? Potom sa dojednali tom, v roku 2016 roku, v Európskom parlamente sa hláslo o tom, o postupnom znižovaní a dodávok, postupnom, nieže znižovaní, ako keby ukončení dodávok zemného plynu a fosilných palív z Ruska, z Koreji a ďalších týchto štátov. 2016 roku, čo tu dneska kričí Fico s Babišom. Menej održaný cieľov agendy OSN. Pane Jakube, teďka já mám opravdu hlavu v pejru, řeknu vám, že vytěžit vás
To bude asi na víkendový pobyt, ať už se budete s tím souhlasit, že se někde potkáme. Já nemám s tím problém, ale větě, čo noče nám jde. Chtěl bych teďka, teď jste to jakoby nakousl, ale my jsme se o tom bavili v telefonu už předtím, protože ano. Tohle všechno, co říkáte, spolehlivě povede k tomu, někdo mě tady zvoní, chce se ke mně dostat, ale nedostane se ke mně, tak doufám, že to není moc slyšet. Tohle spolehlivě povede k tomu, že Evropská unie ztratí konkurenceschopnost úplně ve všem, třeba v porovnání s Ruskem. To je ten cíl. No, my ve své podstatě už v současné době jsme v situaci, kdy jakoby vojensky, my jsme se o tom bavili taky předtím, kdy vojensky opravdu, když nám nepomůžou Spojené státy, tak my máme munici podle Angličanů. Angličané mají munici na 3 nebo na 4 týdny, zbytek Evropy na tom není líp, my jsme demilitarizovaní absolutně. Ale vy jste se vyslovil v tom, a já ty informace mám také, bohužel, že i to Rusko se vydává cestou prostě té kontroly populace. Ale bude to tak, že my budeme ta totalita úplně zlikvidovaná na chroustech a na kdovíčem a oni budou ta totalita na tom hovězím mase, a která nás potom jednoho dne přejede, nebo to bude úplně stejné? Ne. Putin už podpísal ako takistý klimaticky neutrálny svoj štát, hej, myslím, že to má byť do roku 2046. Menej agendy OSN. Takže i to Rusko, já říkám, já si dovedu představit, že ten Putin jim podepíše úplně cokoliv, aby nás do toho dotlačil, jo. Taky si na druhou stranu dovedu představit, že on to dodržovat nebude, jo, protože že třeba myslím, nebude. Myslím, že zájemně dohodli všetci do jedného. Jak takže myslíte, že i Putin bude depopulizovat Rusko? Tak jako na to, že nie, však nedávno už si, áno, v decembri 2023 spustili ako priemyselnú výrobu mRNA vakcín a mRNA ja som to všetko zverejnil a teraz dneska Rusi nazývajú toho, že Putinov Fauci, hej? Fauci, ten nový, ten, ako ten, čo majú to nového, ono ministra, čiže vlastne všetko odprezentoval, všetko do jedného. My minulý roku schválili zákon o povinnom očkovaní pre akoby budúci pandémia. Na všetko. Aj COVID tam majú jasne špecifikovaný. Keď dneska Rusko vyhlásia, že máme pandémiu COVIDu, povinne všetky očkovať. Lebo to máme zákony aj my v Európskej únii. Menej ochrany klímy nášho zdravia, agendy OSN 2030, potom máme tu agentúru EU HERA, nevolené agentúry, to dá pravomoc europoslancom, aby vznikali takéto agentúry. Agentúra EU HERA, ECDC. V novembri 2020 roku to prijali, kde ECDC bude za všetky očkovať a kontrolovať. Ja sa tam všetko sa píše o tej digitalizácii. Čo myslíte, ako to bolo hlasovanie v Ruskom parlamente? Čo to dneska všetci idú rozprávať? Znova sa tam jasne píše o zelenej ruskej dohode a udržateľnej cieľe agendy OSN. Čo to má s tým spoločne takoby naše zdravie? Všetky, a dokonca sa tam jasne píše, nielen pandémie, aj epidemický stav. Na rôzne lokálne, regionálne epidémie. Všetko. Oni to urobia. Keď som na to upozorňoval verejnosť pred niekoľkými rokmi, tá sa mi každý smial. Áno, 2020 som na to varoval verejnosť. Budú trídať tlačiarne, lebo som našiel dokumenty. Nová európska priemyselná revolúcia, ktorá bola prijatá 10.3.2020. Sa pýtal slovenskej spoločnosti a českej spoločnosti, kto bol vtedy vláda. Sa tam jasne píše o 3D tlačiarniach, nielen na, ako vo výrobe, ale na takéto iné veci. Veď Česká Slovenská republika začala financovať, čo sa týka vo výskume, od roku 2016, myslím, 2012, nie 2016, začali po celé Európskej únii testovať tzv. 3D potraviny pre dôchodcov od 50 rokov hore. Česká republika to financuje Slovenska od 2016 roku. A dôchodcov. V Rakúsku, v Nemecku. A ešte my to financujeme. Musím říct, že jsem se považoval za poměrně dobře informovaného v této oblasti, ale že jste mi dneska nastavil jako velmi velké jiné zrcadlo. V roku 2021 jsem křičel několik měsíců před parlamentem, že do roku 2027 skončí zemný plyn. Sami lidé smiali. Dneska hlásia po toľkých rokoch, že zemný plyn končí. Pre domácnosť, pre všetky veci. Do roku 2027.
čo odhlasovali v Európskom parlamente od roku od 1. januára 2028, sa môže dodávať zemný plyn do Európskej únie, taký, ktorý neobsahuje, alebo nebol vyrobený, alebo nespôsobuje pri výrobe metán. Každý zemný plyn má metán, nie. Biometán takisto, ale tu ide rozprávať, že viete, dneska sa stávajú určité ako keby bio, výrobne, bio, trávne, také veci z kukurice. Lenže dá sa vyrábať ten plyn, viete, na pohon turbín, ktoré vyrábajú ako by elektrickú energiu, nejaké malé jedinky. Lenže tam máte takisto metán. Lenže dali tomu tam z názov bio. Toto už není metán. Tak přitom ten metán, ktorý je vytiežený ze země, je pochopiteľne úplne nejvíc bio, že? Už niekoľk miliónov let. Aj, rozumiete ma, ale že kukurica to, že máme tam biometán, to už nikomu nevadí. Máme tam slovičko bio. Čo budú ľudia mať zemný plyn? Tej sa mi ľudia smiali. Smiali sme aj v tom, že bude ďalej digitálna identita, QR kódy, ďalšie veci. Nebo kamo kričí hlúposti, konšpirácie. A prečo potom nikto nepodal na mňa trestné oznámenie, keďže som mal všetky dokumenty z Bruselu v rukách? Prečo? Lenže ľudia počúvali tých politikov, opozícii, všetko možné oni, lebo to všetko bolo nadmenej pozornosti. Viete o tom biotopoch? Keď teraz poviem verejnosti, ja som zverejnil určité dokumenty z Bruselu, pretože nedávno sa hlasoval v Európskom parlamente, takisto o tzv. Mestských častiach, o nových inteligentných mestách tzv. Viete, čo sa tam píše? Výlučná podpora len pri mestských častiach a mestách, dokonca na pôde bude zakázané stavby, ako nesmie byť narušená. Nič. Ani Orba. Čo tu rozprávajú? Všetci za to hlasovali. Aj od vás. Myslím, že to bolo tento. Od SPD. Nechcem teraz klamať, ale u nás za to hlasoval Urik. Všetci do jedného. Urik tam sa zdržal hlasovania, všetci hlasovali za. Sa tam jasne píše podporu priemyslu, ako keby tzv. Tých iných potravín, hej. Výločná podpora len mestských častiach pri mestských častiach. To je tá, ďalší ten cieľ agendy OSN 2030. Viete, aké sú to brutálne veci? Sa tam jasne píše o tom... Myslím, že je na mne vidieť, jak brutálne to na mne pôsobí. No. Ale viete, že aké sú tam? 2022-2023, takisto menej udržateľné cieľov agendy OSN, Zelenorovskej dohody, konferencie budúcnosti Európy, čo sa týka iných potravín a podporu výroby ako keby iných potravín, iných zložiek a dokonca môžu robiť také potraviny, ako keby osiva a plodiny, ktoré nebude potrebovať vlahu. Ako na podporu, ako v mestských častiach. Veď to odhlasali v roku 2023. Sa tam jasne všetko špecifikuje krajine a dokonca tam sa jasne píše prvý a druhý cieľ. Menej boja proti chudobu a hladu. Oni tam jasne už priznali, že máme očakávať v najbližšej dobe chudobu a hlad. No, lebo máme očakávať áno, choroby zoonotického typu. Jak to boli roku v súčasnej dobe je v Európskej únii epidémie obezity a oni už vedí, že bude chudoba a hlad. Áno, viete obezitu? Bol som minulý rok v Dánsku, bo tam, čo vyrábajú tie inzulíny pre tých cukrokárov. A Novodirská, myslím, volá Kalmborgu. Rozširujú výrobu, obrovskú výrobu, rozširujú nové fabriky. Je tam stavba na 3 až 4 roky. Majú vyrábať pre tých vecí, pretože údajne akoby tí, čo majú obezitu, majú nejaké problémy, cukrokári a podobne. Lenže som sa rozprával s jedným chlapíkom, s jednou takým dosť vysokom postaveným z Nemecka. A viete, čo mi povedal? Že to bude spôsobené tými novými, ako keby novým druhom stravy. Tie bielkoviny a tých syntetických týchto problémov. A že počítajú s tým, že bude obrovské nejaké problémy zdravotné. Preto stávajú obrovskú fabriku. Čo by potom vznikali cukrovky a podobné veci? V 2022 roku jasne tak isto hlasovali, čo sa týka o tých biotopoch a to, hej, tam jasne píše a špecifikuje obmedzení činnosti pre malých chovateľov a malých týchto pestovateľov. To už dneska prohlašují, že když vy si vypěstujete rajče, tak máte 5x až 6x větší uhlíkovou stopu, než když to vypěstují ve Španělsku, to jste umělé hmoty. Takže tak. Když tohle oznámí, tak pochopitelně další krok bude následovat a to bude zákaz pěstování vlastních rajčátek. Ale je to tak, tak je to, o tom jsem to písal, dal jsem kompletně článok do všetkých věcí. Ľudia ani o tom nevedia, že minulý roku na konferencii, akoby klimatické konferencie v Dubaji, sa dojednali so sfinancovaním na ukončenie mesa. Od nás tam bolo Taraba. Minister životného prostredia zo Čaputovu. Sa tam jasne dojednali a sa dojednali zavedenie povinností CO2 cestovných pasov.
Nedávno sa, viete čo, dojednali, už idú obmedzovať aj letecké spoločnosti pre celú Európsku úniu. Pre celú Európsku úniu. Viete, čo sa nám dojednali? Ročne máme vynaložiť, ako všetky členské štáty OSN, 5 biliónov dolárov na ukončenie konzumácie mesa pod názvom Net Zero. Sa to dojednali v minulom roku. 5 tisíc miliard? 5 miliard dolárov a všetky máme do toho prispievať. Na ukončenie konzumácie mesa. Meso budú môcť konzumovať len tí, ktorí budú mať obrovské prachy. Nie my, obyčajní ľudia. CO2 cestovné pasy. Všetko bude tu spôsobené. Cesto tu. Nedávno, viete čo, vydal som jeden článok predčerom, čo sa týka z nemeckej vlády, ministerstva vnútra, kde sa priznali, o čom budú centrálne banky digitálneho eura. V roku 2021 sa mi ľudia smiali, že čo rozprávam. Expirační dátum, ľudia nebudú mať nárok a budú mať zakázané šetriť peniaze. Budú kontrolovať každého jedno. Keď si chceš kúpiť meso, ti stiahnu po peniazoch. Chceš si kúpiť mlieko, tankovať, stiahnu ti po peniazoch. Ale tam jste hlavně řekl tu expiraci, že nebude mít smysl ani šetřit, protože oni vám vypnou platnost prostě. Je to tak. Však to schválili, nie? Myslím, tam bylo Tajvan. Tam schválili to do 6 měsíců, po 6 měsíců ti prostě zmiznou peniaze tvoje. Hej. Dneska dostaneš vyplatu, dneska máme február, potom máme, počítáme hej, február, marec, apríl, maj, jún, júli, bum, zmiznou ti peniaze z účtu. Menej ochrany klímy, oni tam jasne to špecifikujú, lebo spôsobuješ CO2. Je to tak. Viete, o čo sú inteligentné mesta, takzvané, hej, lebo to bolo C40, to je ten názov, neskutočnosti celého udržateľného rozvoja agendy OSN a agendy 21. storočia. Ukončenie konzumácie mesa, práve to obehuje hospodárstvo a ten udržateľný rozvoj, ako keby tých cieľov, menej ochrany klímy, nemusíme nosiť také, dajme tomu, drahé oblečenie alebo také veci. Aj o tom bolo hlasovanie v Ruskom parlamente. Obe hospodárstvo. Takže my máme si zdieľať medzi sebou, chudobní ľudia, akože máme zdieľať si medzi sebou veci. O tom je to udržateľné veci, akoby ciele, že príklad jedna košele musí vydržať 10 rokov a keď nebudeš mať na to, alebo čo, dáš do obehu niekomu inému. To samé. Elektrické výrobky, všetky výrobky, dokonca tam sa jasne píše, ak budú na takom princípe, ako boli COVID pasy, hej? Teočkovacie digitálne pasy. So QR kódom. Budete zakázané kupovať tehlu, pretože tehla, dáme tomu, bude mať 20 eur, ale má tam CO2. Ale môže si kúpiť len také výrobky, ktoré sa môžu zdieľať, hej? Preto boli tam schválené 3D tlačiarne aj na stavbu rodiny, domčekov, podobne. Je to rozložia, ho presunú niekomu inému, nie tebe, inému, niekomu inému, na iné miesto. To sú také brutálne veci, a keď som mal tu rozprávať zo tých dokumentov, tak sme tu minimálne 10 hodín. Obehové hospodárstvo už sa využíva v Španielsku v hoteloch. Nepoužité mydlo sa dáva naspäť do obehu pre tých chudobných ľudí. Prvý a druhý cieľ agendy OSN 2030, boj proti chudobe a boj proti hladu. Prvé ciele sú aj tom, aj očkovaní. Boj proti chudobe a hladu, to znamená. Ďalšie je podporiť ekonomiku. Boj proti hladu, to znamená, podporíš ekonomiku, nebude hlad. To znamená, keď sa podporíš aj ty sám seba očkovaním, nebudeš hladný. No, budeš mŕtvy. Také brutálne. Pán Voľný, digitálne očkovacie preukázy, kedy asi boli schválené? Čo myslíte? No tak u nás se měli schvalovat v roce 2021, ale předpokládám, že mi řeknete nějaké dřívější datum. 18. apríla 2018 roku bolo hlasovanie v Ruskom parlamente, ako keby to. 25. 26. apríla 2018 roku vyšlo všeobecné nariadenie akoby do zákonov pre všetky platné zavedenie digitálnych očkovacích preukazov. Ďalej, povinný zdravotný personál v školách a na pracovisku vylúčené na očkovanie. Upozorňujem, vylúčené na očkovanie. Pre všetky do jedného. Menej ochrany, ako nazvané klímy, zdravia, ale to sa týka nielen pandémii, ale rôznych epidémií. Na všetko. Ďalej sa tam jasne píše podporovať a zvýšenie očkovacích centier, ako sú lekárne. No dnes na vláda nová, čo ľudia si myslia, že si zatlieskali, lebo hurá vyhrali, no Dolinková ministerka už prehlásila, že treba zvýšiť očkovacie centra a v lekárniach. Viem veľmi dobre zo správy zdrojov,
že niektoré lekárne už opravujú si svoje lekárne s lôžkami na očkovanie. V 2022 roku Európska únia vyhlásila to a naradila štátom, všetkým parlamentom v celej Európskej únii podporovať kombinované očkovanie voči covidu a chrypke. Všetky do jedného. Riziková skupina už sú tak premenovať, že nie sú rizikové skupiny akoby zdravotný personál, dôchodcovia, ale všetci. Pretože všetci, ktoré sedia napríklad v školách, na pracovisku, je to rizikové pracovisko. Všetko dano všetko posmeľovalo. Takže dneska, čo prídu do Európskeho parlamentu, sa budú hrdo byť, že za nás hlúposť. Od roku 2017 po dnešný deň je všetko dávno schválené. Ďalej to už len zbytočnosti. Dobře, pane Kamile, otázka zní, jak z toho ven? Zaprvé je kam utéct, někam, kam to půjde třeba pomaleji, anebo je možnost se ještě zachránit nějakou, kdyby třeba národ dostal rozum, nějakou akci doma. Nebo se na to prostě máme připravit a budeme se s tím muset učit. My musíme bojovat. A čo máme dneska? Sedět na těch sociálních sítích, nadávat? Víte čo? 29. novembra bol som v parlamente. Pred úradom vlády vyzval som ľudí. Lenže rôzni aktivisti riadení cez Smerákov naspa zničili našu prácu, kde my sme šli proti WHO. Ja celý čas bijem proti WHO. Lebo roku 2020 až 2022 aj štátne karantény, všetko, pandemický plán bol vytvorený ešte roku 2006, 2008 a 2012 roku. Dneska idú ľudia kričia, bol chudák Mikas? Nie. Dal som práve dokumenty, že to, čo boli prvé prijaté MZP WHO, ja dneska som, však pre chvíľko, keď som vám vravol, nie, že som čítal ten dokument o tých MZP, tie prvé, čo boli schválené. Jenom jestli by ste divákom řekl, co tá skratka znamená. Aj medzinárodné zdravotné predpisy WHO. Práve boli použité v roku 2020 až 2022. Hoci boli schválené na valnom zhromaždení WHO v máji 2005 roku, lenže do platnosti prišli v roku 2007. Áno, a sa tam jasne píše o očkovaní, vakcinácii, karanténach, o týchto veciach, ktoré boli použité v roku 2020-2022. Lenže pandemický plán a pandemické komisie aj u vás, hej, ako v Českej republike a u nás, boli vážne vytvorené v roku 2006, 2008 roku a 2012. V 2012 roku sa vytvoril pandemický plán na táčiu chrípku s pevným očkovaním. Ale spolne očkovanie na ľudí. Nielen zvierat. Pandemická komisia, čo dneska ľudia myslia, že to bol krízový štáb, nie, bola to pandemická komisia, prijatá vládou Roberta Fica v roku 2006 až 2008 až 2012 roku. Testovanie PCR testami, takisto pandemický plán. Ten pandemický plán bol vytvorený v Českej republike v roku 2006 až 2008 roku. Je to tak? Tam sa ďalej jasne píše povinne, hej, zaviesť ako prípadne pandémii do tých karantén, do tých budov. Čo ľudia dneska si myslia, že bol niekto iný? Nie, bohužiaľ. Bol to minulá vláda, ako vláda roku 2006 až 2008 roku. Ďalej sa tam jasne píše, v prípade vypuknutia pandémie, pardon, okamžite začať vývoj v nový vakcín a hneď okamžite ich použiť. Je to tak. Píše sa tam opäť PCR testov o IHR, to sú tie medzinárodné zdravotné predpisy, WHO, potom Európska komisia, všetko bolo do súčasný plán, všetko, kompletné vec, všetko. Každá jedna vec, lenže tedy malo, jednej časti malo odporúčací charakter. Teda, čo majú byť prijaté v maji 2024, budú mať povinný charakter, kde Európska komisia doložila dva články, a to povinne zaviesť digitálne očkovacie preukazy pre všetkých cestujúcich, lenže všetky, ako každý jeden cestujúci, je aj ten, ktorý cestuje do práce, ktorý cestuje do školy, ktorý cestuje do potravín a podobne. Pre všetky do jedného. Lenže tam sa, áno, tam sa už netýka samotný pandémii, aj epidémii. Pane Kamile, ne že bych úplne chtěl, ale vysíláme už hodinu. No. Vypadá to, že těch pořadů si budeme muset udělat víc, abychom si to všechno nějakým způsobem dali dohromady, ale vrátil bych se k tomu řešení. Máte pocit, že je
že bude kam utéct, že třeba v některých částech světa, třeba Jižní, Střední Amerika, to půjde pomaleji, nebo že bude třeba lépe na Balkánu, protože tam vždycky prostě fungovala i ta korupce, nebo to bylo takové jednodušší některé věci si zařídit. A nebo, jak slyším i z vašeho hlasu, trošičku toho skepticismu, který zažívám já teďka tady v České republice, protože já osobně si taky myslím, že do toho našeho, někdo tomu říká vlastenecké, někdo národovecké hnutí, já tomu říkám třeba mimo parlamentní opozici, byli prostě nasazeni lidi, kteří mají na oko jakoby kritizovat tu agendu a ve skutečnosti nás mají rozštěpit a odsát ty hlasy tak, aby náhodou tady nevznikla nějaká relevantní síla, která by se dostala do toho parlamentu a začala by třeba ty informace zveřejňovat. A nedaří se mi bohužel lidi v mém okolí přesvědčit, aby pátrali v minulých akcích a v nějakém vyjadřování u těch lidí po tom, jestli náhodou zrovna nejsou těmi, kteří to mají štěpit. Klasická ukázka je Kateřina Konečná, o které už nemám jakoby takhle problém mluvit, protože u ní to považuji za čistou osobnostní vadu, protože ona se živí politikou od svých 21 let, nikdy normálně nepracovala, takže u ní já to beru jako čistě o tu snahu zůstat tou šlechtičnou v Evropském parlamentu. Nemám rád SPD, protože beru SPD jako falešnou opozici, ale musím říct, že to zklamání z těch europoslanců teďka je obrovské. Nicméně vrátím se k tomu, že prostě vnímáte nějakou šanci, že se vám podaří na tom Slovensku zvednout to povědomí, protože nastudováno to máte výborně. A já bohužel musím jakoby teďka velmi smutně konstatovat, že daleko pravděpodobnější vidím variantu nějakého útěku někam, kde to půjde pomaleji, než u nás třeba na dožití, než toho, že by se tady podařilo to těm lidem vysvětlit, protože tak, jak jste říkal, oni nám nevěřili kdysi, ty původní konspirační teorie, a teď, když se to na ně šáhlo, tak jsou schopni během pikosekundy u nás miliony lidí volit Andreje Babiše, který tady podle mě spáchal masovou vraždu nezákonnými vládními opatřeními a podporou intoxikace toxinou a všemi tímhle věcmi. Prepáčte mi, pan Volný. Andrej Babiš kedy bol? Bol aj v roku 2017 a 2018, že? U vás. Áno, áno. No. Tak, no. Všetko, čo sa tu týka ochrany ako keby vzduchu, ako hej, o tých biotopoch, tieto veci. Všetko. Bolo prijaté na zasadnutí Rady EÚ v roku 2017 a 2018 roku. Nazvané ochrany ochrany o tých biotopoch, ovzdušia a podobné veci. V skutočnosti vážne bolo prijaté a hlasovaním, všetci za to hlasovali, jak Slovenská republika, Česká republika, právoplatné pre všetky členské krajiny. Na som aj dôkazy priamo, kde si krásne môže každý jeden to overiť. A práve, že Babiš, ona špicov za to hlasovali. Ochrana o tých biotopoch je ukončenie rybolovu, pestovania a chovu vo všetkých oblastiach, len preto, že tam pobieží nejaký mravec. Ochrana ovzdušia, budú každou jednou kontrolovať to, či kuríš s nejakým zemným plynom alebo neviem čím. Práve tie drony budú lietať na každým z nás, pretože to takisto schválili v Európskom parlamente. Zradu policiu už je schválená, tak zvonom pri... Bolo hlasovanie mnoho... Viete, čo sa tam píše? Pane Kamile, posledníka asi 30 sekúnd. Posledních asi 30 sekund nebylo slyšet. Vůbec. Lékař, pokud vám pově, že máte zdestování. Tak vážení, v napětí další informace očekávající diváci, obávám se, že pan Kamil Jakub se nám teďka ztratil někde internetově. Já se to pokusím obnovit a uvidíme, jestli to něco udělá po případě. A? Tak, pane Kamile, zhruba před minutou a půl jsme ztratili spojení a nevím úplně přesně, kde jsme skončili. Nicméně, já se omlouvám všem
vám i v napětí žijícím divákům, protože už vysíláme teda hodinu a 6 minut. Rád bych se s váma domluvil na pokračování. Velmi rád bych vám soukromně i zavolal, abychom si to nějakým způsobem... Ano, počujeme se. Nevím, jestli se slyšíme. Slyšíme se? Ano, počujeme, dobře. Ano. Jo. Že bych vám soukromně zavolal a spojili bychom se, aby jsme tomu dali ještě nějakou větší strukturu. Tak. A pokusím se, i když obávám se, že na 100% neúspěšně, vám zajistit nějakého oponenta z řad europoslanců, to se mi nepovede. Nicméně pokusím se aspoň z řad sympatizantů, z řad lidí, kteří jsou přesvědčeni o tom, že Kateřina Konečná je ta, která by nás měla zachránit v europarlamentu, nebo pan Ivan David, potenciálně pan generál Blažko, tak aby nám tady jako v lehké diskuzi, nechci zase, aby někdo to bral tak, že chci rozeštvávat nebo nějakou násilnou konfrontaci, ale prostě tady jsme se od pana Kamila Jakuba dozvěděli celou řadu informací, které jsou přímo děsivé, ne v tom, že na nás něco chystá nějaká globální síla, to my víme. Jsou děsivé v popisu toho, jak to pan Kamil Jakub rozklíčoval, že už to je někdy od roku 1992, tak to připravováno a naplánováno. Ale nejděsivější jsou v tom, že my v tom europarlamentu máme lidi, kteří to mají vědět a mají nám to říkat a oni to buď to neví a neříkají, to znamená, že jsou líní, neschopní a zbyteční, což je ta lepší varianta, anebo jsou opravdu tím systémem taky tak zkorumpovaní, že za každou cenu chtějí být těmi, kteří budou mít na to maso a kteří budou moct třeba někde občas si vyjet na nějaké loďce, na nějaký výlet a za to jsou ochotní nás všechny vlastně jakoby zlikvidovat. Můžeme, pan Volný, iba pár slovíček, příklad. Europoslanec Milan Uhrík na Telegrame písal, ako on hrdo bojuje proti zelenej európskej dohode a proti udržateným cieľom agendy OSN. Já jsem ho usvědčil za sklámství, protože za všechno to hlasoval. A to je nejhorší, protože vy jste je usvědčil ze lži a tím pádem jste proti sobě poštval jejich voliče, jejich oblíbence. Já se v současné době nacházím ve stejné situaci. Prostě když ukážete na nějakého idola, kde se lidi rozhodli, že ten idol je zachrání a spasí a vy jim dokážete, že ten idol jim lže, tak se to bohužel obrátí proti vám. Pane Kamile, já vám strašně moc děkuju za to dnešní vystoupení v tomto pořadu. Moc se omlouvám i divákům, že nedošlo tentokrát na ty slíbené dotazy a vstupy. Opravdu mě to hodně mrzí, nicméně vysíláme už hodinu a 10 minut a tady v okolí studia se děje něco, čemu nerozumím, takže se budu muset jít podívat, co se to vlastně děje. By tady na mě zvonili a je tady nějaký ruch, který je takový atypický, takže to musím mít kontrolovat. Moc vám děkuji. Určitě se nevidíme online naposledy. Já udělám všechno, co bude v mých silách, aby jsme se potkali i fyzicky, protože bych si chtěl udělat celou řadu poznámek, popřípadě s vámi některé ty materiály i dohledat. A opravdu mám strašně velkou chuť investovat i nějaký peníze, které máme k dispozici do toho, aby se to dalo do podoby, která by byla čtivá a kterou by prostě lidé mohli ještě v průběhu volební kampaně se obracet na ty svoje idoly, které chtějí za každou cenu volit a zeptali se Kateřiny Konečné, zeptali se Ivana Davida, zeptali se generála Blažka a zeptali se třeba i bývalého šéfa Svobodných pana Macha, který byl v europarlamentu v jiném volebním období, ale v průběhu té časové osy, kterou jste říkal, musel o některých těchto věcech hlasovat a podle mě o nich neinformoval, protože minimálně o tom to nevím. Takže doufám, že máme obraz, protože se to zase podezřele zaseklo a vypadá to, že teda to spojení nemáme. Já tímto velmi děkuju panu Kamilu Jakubovi, velmi se vám omlouvám, dámy a pánové, za to, že musíme vynechat Vox Populi nebo Vox Popapuli, protože opravdu něco se tady děje a musím
zjistit, co. Určitě se s panem Jakubem nevidíme společně naposledy. Zítra vás zvu ještě jednou na vysílání o prezidentské kandidatuře Kamila Zítka. Pořád stále ještě nemám bohužel kontakt na lidi, kteří by jej chtěli obhajovat. Pan Kamil Jakub se odhlásil, teďka to není, že bych odhlásil já. Děkuji vám za pozornost, těším se na další setkání. Nějakým způsobem musím strávit i to dnešní vysílání, protože já jsem byl velkým kritikem současných europoslanců, že toho mnoho nedělají, že jsou ve své podstatě úplně zbyteční, protože si nepamatuju z průběhu covidové krize, že by kterýkoliv z europoslanců, kteří se dneska ucházejí o hlasy lidí nespokojených s tím, jak proběhla ta covidová krize, tak si nespomínám na žádnou akci zorganizovanou Kateřinou Konečnou, nespomínám si na žádnou akci zorganizovanou Ivanem Davidem, nespomínám si na žádnou akci zorganizovanou panem generálem Blažkem, která by nějakým zásadním způsobem informovala o tom, co se doopravdy v tom Bruselu chystá. Takže já jsem byl jejich velkým kritikem vždycky, ale po těchto informacích, které jsou pro mě opravdu drcující, budu muset dneska potom, co je snad úspěšně strávím, přemýšlet o tom, jak se k těmto lidem i nadále chovat. Protože prozatím jsem byl jejich kritikem, teďka bych eventuálně neváhal být i jejich porodcem a soudcem. Pan Kamil Jakub se nám ještě jednou přihlásil. Zdravím, já jsem se právě rozloučil s diváky, tak vás poprosím, pane Kamile, jestli byste se rozloučil taky a řekl nám třeba něco v tom smyslu, jak máme prostě proti tomu postupovat. Třeba aspoň to, že se nemáme vzdávat. Tak, určitě máme se vzdávat, pardon. Určitě máme sa spájať, práveže vzdávať, pardon, máme sa určite spájať. Všetci. Ja v Českej republike aj na Slovensku máme sa určite všetci spojiť, no hlavne sa potrebujete, alebo potrebujú celá verejnosť Českej republiky a Slovenskej dozvedieť o všetkých informáciách, čo sa podhlasovalo, čo sa poprijalo, pretože ak sa o tom verejnosť nedozvie, veľmi zle dopadneme. Veľmi zle dopadneme, čo sa týka digitalizácie a všetky tieto veci. Treba bojovať vždy za slobodu, určite treba sa spájať, no ja som trošku iného názoru. Máme sa spojiť v Slovensku a v Čechách a ísť do toho parlamentu, do tej snemovni. Ukázať, pretože ak toto neukážeme, politici budú si s nami robiť, čo chcú. Ak pôjdeme do toho parlamentu, budú robiť obrovské štrajky, cez týždeň od rána a ísť na týchto politikov, aby politici konečne počúvali ľudí. Nemôžeme len takto ako... Niektoré komentáre boli, alebo vy, pán Volný, tak ste si krásne povedali o tých europoslancov, poslancov vo snemovni alebo v parlamente. Jedno rozprávajú, ale nekonajú. Koľkokrát sme došli my do parlamentu, vždycky politici robili to, čo sme potrebovali my. Veľa vecí sme dokázali práve že cez týždeň. Ale ľudia musia konečne pochopiť, máme sa všetci spojiť. Už neprestanú veriť rôznym aktivistom, lebo aj to ste povedali krásne pred chvíľkou, že sú tu nasadení ľudia, aby rozdelili spoločnosť. Alternatívne médiá na Slovensku, to samé aj v Čechách. Rozdeliť spoločnosť, aby spoločnosť sa nespojila. Dávať im falošné ako keby informácie, ktoré nie sú pravdivé. Vždycky rozprávajú len údajne, možno, asi, kde, nie. Ľudia sa musia konečne spojiť jeden celok a dokážeme vyhrať. My dokážeme vyhrať, ale ľudia musia pochopiť. Máme sa spojiť. Nesmieme sa rozdeľovať. Nesmieme sa nechať rozdeliť ani v Čechách, ani na Slovensku. Iné riešenie to nemáme. Samozrejme vystúpiť Európskej únie a na to hlavne musíme zastaviť, pán Volný, MZP, WHO a pandemickú zmluvu z WHO. Ak to my nezastavíme, oni to ratifikujú, pretože Európska komisia vyjednáva menej Českej republiky a Slovenska. To nikto na to nepovedal. Nikto nikomu to nepovedal. Prečo? Tieto veci riešime iba jediný na Slovensku. Teraz majú o týchto majú veci hlasovať. Viete, ako to dopadne? Už budú právne povinné. Núdzový stav bude riadiť výlučne WHO. Už to nebude na vnútorných politikách. Že dalo sa ešte postaviť, štrajkovať. Prečo, čo myslíte, prečo Európska komisia iba uvoľnila pre tých štrajkujúcich polnohospodárov iba na rok u tzv. Opatrenia? Čo myslíte? No, pretože potom si na ne došlápnú. Viete ako? Keď teraz príjmu MZP WHO, lebo sa to týka aj zonetického typu, hej, menej ochrany a klímy, áno, akoby klímy a nášho zdravia, lenže WHO už varovalo minulý roku, že máme sa pripraviť, že z dovozu mesa vypukne nejaká pandémia. A keď si zoberiete, prečo Európska komisia dala iba na jeden rok, akoby uvoľnené opatrenia, čo potom bude o novom roku?
Keď schvália MZPVAO, bude zákaz, viete čo? Bude zákaz verejného zhromaždenia. To sa krásne dočítate týto dokumentov z Bruselu VAO. Zákaz verejného zhromaždenia, zákaz štrajkov, zákaz týchto vecí, zákaz týchto vecí. Prečo asi podhlasovali všetky tieto brutálne veci proti nám? A tzv. Zdravotnú políciu. Takže štrajky budú zakázané. O tom MZPVHO, pandemickém plánu a eventuálne o tom, jak tomu môžeme zabrániť, si popovídáme. Pane Jakube, teda příště doufáme, že na to máme aspoň ten rok, aby jsme se připravili a něco provedli. Víte, pán Volný, já tu pan na rovinu pandemickou zmluvu a mezinárodné zdravotné předpisy VHO musíme zastavit ještě teraz do konca dubna. No. Mají se o tom hlasuje. No. Proto jsem spustil tuto akci po celém Slovensku, lebo ako to mám urobiť? Mám zakázané chodit do Slobodného vysielača, TV Slován, to sú tiež takisto kúpení politici. Mám zakázané dokonca aj do Slobodného vysielača. Mám zakázané chodiť tam. Prečo? Lebo rozprávam pravdu? Každú jednu vec dokážem zargumentovať a doložiť či po právnej stránke so všetkými dokumentami aj s hlasovaním. Čo kedy bolo prijaté? Každú jednu vec. Vítejte v klubu, pane Jakube, protože děláte to, co tady jakoby v menším děláme my, protože to nemáme tak zadokumentované jako vy, to naprosto jednoznačně uznávám, ale šlapete na kuří oko lidem, voličům, kteří se rozhodli, že je někdo spasí, protože jim to řekl v televizi, nebo jim to řekl někde jinde a těm lidem nepřijde divné, že ten dotyčný může do té televize a to, že teďka plameně křičí, lidé prostě nejsou schopni teďka uvěřit tomu, ani v České republice, že by pan Fico něčeho takového byl schopen a lidé nejsou schopni tomu uvěřit ani v České republice teďka, že by něčeho takového pan Babiš nebo pan Okamura nebo paní Konečná byli schopni. Nejsou schopni tomu uvěřit a bohužel i v té národovědecké situaci, jak o tom mluvíte, tak nejste jakoby u nás to je podobné. My taky nemůžeme už do všech médií, protože v okamžiku, kdy dneska nějakým způsobem se zeptáme na něco, nějakého europoslance, kterého podporuje nějaká skupina pseudovlastenců a národovců, tak těm lidem opravdu jakoby se taky vypne mozek i u nás a začnou nás okamžitě útočit s tím, že my jsme ti, kteří rozeštvávají, i když stejně jako vy se snažíme pouze argumentovat, klást nějaké otázky a předkládat nějaké důkazy, ale bohužel já jsem strašně skeptický v tomhle, prostě bohužel ti nepřátelé jsou silní, ovládli absolutně 2/3 společnosti a ta třetina společnosti je váhavá a rozhádaná, takže já se obávám, že to asi nestihneme do toho dubna, do toho... Viete, dá sa urobiť, treba urobiť, oznámiť, treba napísať poslancov, napísať ministerstvo zdravotníctva. Ja som to urobil príklad aj minulý roku. Viete, tam jeden poslanec, mladý Kaliňák, so s ich aktivistom, riadeným aktivistom Mirkom Heredošom, ktorý nám chcel to skaziť, kde na schvál podali zlý dátum, hej, že sa Slovenská republika a Česká republika sa môže odvolať voči MZP VAO do 1. decembra 2023. Naskladali, pretože my sme vyhlásili štrajk na 29.11. pred úradom vlády. Naschvál, pár dní predtým podali, že len do 27.11., čo nám všetko sabotovali. A schválili a chválili sa, hej, navzájom sa, že Dolinková naša, ona akoby odoslala list do VAO, že sú proti VAO. Lenže nie. Ja som urobil to, ja som napísal na ministerstvo zdravotníctva, že chcem oficiálne celý dokument, ktorý bol odoslaný do VAO. Že celý. Ja využívam vždy ako články a ústavu, samozrejme, využívam aj zákony. Oni veľmi dobre ma poznajú aj v parlamente, oni dobre poznajú. Ináč dávno by zakručili, zrušili by všetko, keby som klamal. Usvedčil som zo sklamstiev, zo celú vládu Slovenskej republiky, som usvedčil zo sklamstiev aj pizza, lebo ministerstvo zdravotníctva priznalo to, že vláda Slovenskej republiky prijíma a súhlasí so MZP VHO. Minulý týždeň bolo zasadnutie za zatvorenými tami akoby tajné rokovanie o MZP VHO. Už niekoľko rokov sa na to varoval. Teraz bolo posledné zasadnutie na akoby tajné vo VHO, lenže Európska komisia získala vďaka všetkým europoslancom, mandát vo vyjednávení MZP VHO a pandemické zmluvy s VHO. Všeobecné nariadenie ako keby v srdečných chorobách, lete, viete, aký to je brutálny zákon, povinný.
To je obrovský brutální zákon. Právě to má souvislost s tím ECDC, udržatelný rozvoj, brutální zákon. A víte, kdo to bude riadiť? Evropské orgány. Pokud nepríde do platnosti MZPVH a pandemická zmluva, například na budoucí rok, bude tu u nás riadiť ECDC, evropský orgán, nevolený orgán a agentura EUHERA. Víte, jaký to je brutální orgán EUHERA? Abo EU for HILT? Veď to všetko očkovaní, každá jedna vec, blokády, všetko možné, všetko povinné zaviesť. Na Svetokomunické fóre priznali po toľký rokov, čo som sa snažil vysvetľať ľuďom, že EU ID, ktoré budeme mať všetci v mobiloch, je práve o tom, že budú kontrolovať stav nášho očkovania. Fico tam bol, od vás tam boli takisto. Prečo sú od nás sú ticho vláda, vládna banda? A vám teraz poviem na rovinu. Ja som sa registroval vo všetkých európskych agentúrách ako EMA, hej, Európska lieková agentúra EMA, mám kompletný zoznam liekov, zložiek, kompletné veci, kedy ako prebiehali klinické štúdie, všetky kompletné liekov. Nevidím to. Lenže je tam ešte jedna ako vypracovaná skupina pre zavedenie EUID. Vlády sa zavezali právne a odozdali mandát Európskej pracovnej skupine na zavedenie a vypracovanie digitálnej brány a EUID ešte v roku 2014 roku. Hneď po prvom valnom zhromažení udržaných cieľov agendy OSN v 2014 roku, vtedy sa zaviazali aj povinne zaviesť digitálne centrálne meny, kde som našiel priamy dôkaz v roku 2019, kde bol všetko, tí finančníci všetko odprezentovali, dokonca mena štátov, všetko. Takže celé udržateľov agendy OSN je o všetkom. O tom to je. Preto ľudia sa musia konečne spojiť v jeden celok, ja v Českej republike, na Slovensku, a treba to im ukázať, aj celé Európe, ja to hovorím, že ako sa to robí. Ináč tu máme riešenie, není. Dávno môžeme písať, rozprávať na sociálnych sieťach. Keď vyzývame pre ten parlament do štrajku, znova títo aktivisti všetko nám zničia, kompletne sabotujú. Na schvál to robia. A pritom dajú sa mnoho veľká, veľa vecí dajú sa urobiť. My sme to urobili aj v roku 2021. Keď sme zjednili ten návrh zákona, čo sa týka povinného zdravotného personálu v školách. Dosiahli sme jeden úspech, a to, že bez súhlasu rodičia nemôžu zasahovať na vaše deti. To, keby bolo nás ešte viacej, to aj Ciganíková minulého roku priznala pred parlamentom. Verejná diskusia. Priznala to. Poslankyňa, vtedy bola poslankyňou parlamentu, myslím, že to bola za Sulika, potom sedela vo výbore pre zdravotníctvo, je aj dneska je vo výbore pre zdravotníctvo. A všetko priznala. Ďaká štrajkom, zastavilo sa povinné ako pripravené povinné očkovanie a plus ďalšie veci, ktoré išli na generálnu prokuratúru na samotný Pfizer. O nás písali zahraničné médiá, na Slovensku nikto nepísal. Tak potom došla, kto sú títo ľudia. V rakúske médiá o nás písali v roku 2021. Report 24 od nás písali. Chápete, že oni o nás písali? Ja, pane Kamile, musím říct, že ja proste normálne opravdu tady si toho všimli i diváci, že já jsem opravdu jakoby jsem se považoval za zkušeného dekonspiračního praktika, kterého jen tak někdo nepřekvapí, ale musím říct, že ten objem informací, které jste zpracoval a dokážete je dát do té časové osy, je tak zdrcující, že z toho vyplývá prostě ta úplně brutální zrada, vědomá zrada úplně všech, protože já jsem si do tohoto okamžiku tak nějak říkal, že třeba někteří to dělají jenom proto, že prostě to je politika, že se v nich to udržet a tak dále, ale to by ty informace pustili aspoň bokem, aspoň nějak nenápadně, a nenápadně by podporovali jejich šíření. Ale oni nám to vůbec neřekli, takže já si připadám teďka podobným způsobem zrazen, jako v okamžiku, kdy jsme zjistili prostě všechno o korupci a krádežích uvnitř SPD a to, že jsme vlastně řízení a v majetku pana Babiše a ne pana Okamury. Takže to se omlouvám. Já vím, že ta sledovanost je pořád vysoká, ale opravdu tady se pořád něco děje. Já potřebuji zjistit, co, abych náhodou nebyl ještě od někud nějak odveden. Pan Volný, keby lidé věděli, že je to evropský superučitel. My si o tomhle všem, já si tady udělám poznámku, a pokud by to šlo evropský superučitel. Ano, to je na prvěkou mládeže. Tak si uděláme to, protože vypadá to tak, že opravdu chtějí naše děti a vnuky mentálně a fyzicky absolutně zlikvidovat. Pojďme si o tom promluvit v tom příštím vysílání.
Tak môžeme urobiť ako to vysielanie, kde ja by som navrhoval, lebo to sa týka našej budúcnosti detí, lebo rodičia stratili právo na vlastnú výchovu detí. Ďakujem. Podhlasovali v Bruseli tieto veci. Už dávno schválené. Dobrá, pane Kamile, zavoláme si, abychom to mezi lidi ty informace dostali co nejdřív. Já se pokusím upřímně dát si do časového rozvrhu to, že bychom se někdy fyzicky sešli a nějakým způsobem bychom se pokusili dát dohromady ty informace tak, aby je lidé mohli obdržet jak v elektronické, tak v tištěné formě, aby bylo jasno, že je jasno. A že pokud si něco neuděláme, tak možná nebudeme mít ani kam utéct. Takže dámy a pánové, ještě jednou moc děkuji panu Kamilu Jakubovi za jeho zdrcující, ale pravdivé informace. Bohužel to musíme nějak strávit. Těším se na další vysílání. No a nám všem můžu jenom navrhnout, abychom zůstali svobodní, tak, a abychom se pokusili ubránit sebe i své děti. Tak. Takže děkuji, pane Kamile, bylo to úžasné. Děkujem. Těším se. Ano, já tež vám děkujem, protože treba vám viac poděkovat, najviac vám treba poděkovat, že jsme dostali informace do tej široké verejnosti, ako žiť viacej, viete. Já na seba nepozerám, já tu pom na rovinu. Nerobím to pre seba, tieto veci, ktoré študujem po práci a pritom môžem si robiť svoj život, ako sa vraví. Dám to celé verejnosti, aby verejnosť konečne pochopila, že čo nám hrozí, čo treba s tým urobiť. Všetci musia konečne pochopiť, že to, čo je parlamentok tam alebo tam, že tam a to už cesta nevedie, máme sa spojiť takýmto spôsobom a informácie navzájom, ale pán Volný vám vďaká takisto. Aj Petr Bili, aj jemu treba poďakovať, aj vďaka nemu takisto sa tieto informácie dostali do širokej verejnosti a pochopili aj na Slovensku, Čechách, že môžeme urobiť spoločné veci, dajú sa spoločne urobiť veci. Dá sa veľmi veľa toho urobiť, ale nie na sociálnych sieťach, ako si ľudia myslia. Tak urobíme. Urobíme? Ja s tým súhlasím. Určite áno. Dobre. Pán Volný, ja ešte vám ešte raz vám ďakujem a ďakujem aj za celú slovenskú spoločnosť, že tieto veci sa dostali ďalej a ďalej, že by si ľudia trošku aj viacej študovali tie dokumenty a takto podobné veci. Musíme to nejakým spôsobom dať dohromady, tak aby to bylo čitelné a co nejrychlej. Ďakujem. Ja ďakujem, Volný. Teším sa na další setkání a s vámi diváci také. Zůstaňte svobodní. Pomožte nám posléze také šířit tyto informace, takže sdílejte bez ohledu na to, jestli je to Lubomír Volný nebo Kamil Jakub, sdílejte to kvůli svým dětem a kvůli svým příbuzným, sdílejte pravdu. Ano, je to tak, já souhlasím s vámi. Ještě raz pekný večer, vážení přátelé a poslucháči České republiky, Slovenské republiky, samozřejmě celé Evropě, aby jsme se konečně spojili v jeden celok a pojďme zabojovat za tu svobodu. Stojí to za to. Tak jo. Krásný večer. Krásný večer. Zůstaňte svobodní. Ahoj. Ahoj. Ďakujem pekne.